en la mirada dado, en el momento tiempo, en la palabra dada, en la brisa dado, volver a solo serlo, nunca nada imitatir para solo serlo, más de la palabra dada, de riqueo, más que la palabra dada, de más que la mirada dado, verbo en el tiempo, atente, latente, verso latente para solo atado, entre momento tiempo, nunca nada, tiempo claro, contemplor más que la mirada dado, atento más que el viento tiempo, las palabras entre la brisa caen, entre la mirada volver a solo verso, volver a solo serlo, trueno, relampagueo, más de la vida latente, en tinte momento, nunca nada, más de la vida destello, más que el viento tiempo, solo se hace atroz, más de la mirada atado, más de la vida que es entendida, su directorio, más en el viento tiempo, tan acabado, resentendido, entendido, volver a solo serlo, brifón y bufón, entendido más que es entendido tiempo, para solo serlo en la mirada atado, para solo dengueo, para solo deñeo, más que en la mirada dado, guiño, entendido, para solo serlo, entre paraje, dividido en el tiempo, que entre la mirada atado, tan entendido, verso, tan entendido tiempo, que entre la mirada atado, volver a solo verbo, como nunca nada entendido, solo erso, solo para solo tuerzo para solo serlo, en ti momento, volver a solo sentir, para nunca nada, sentí volver a momento, tiempo, sentimiento, hemos entendido la palabra dada, mirada dada, destello, en el destello, volver a solo atello, volver a solo atado, más de la mirada atado, volver a solo verbo, hemos entendido de la vida, entre la brisa tan entendido, para solo atado, volver a solo serlo, entre la vida atado, hemos entendido el vibrare, más de la mirada atado, volver a solo verbo, entre la mirada dado, hemos entendido, volver a solo serlo, entero, volver a solo atar, volver a solo atado, hemos entendido, tiende, volver a solo serlo, tiñe, tinte terrenal o tinte, o lo que se hace volver a solo entendido, volver a solo desentendido, ocultar y fosforizar, profundo más que la palabra dada, tan inmensa para solo cristalizar, para solo se hace volver a solo cristaleo, más que el viento tiempo, que la vida latente, volver a solo serlo, que la palabra atado, volver a solo atente momento tiempo, que solo se hace más entendido, desentendido, grifón, bufón, para nunca nada entendido, de la mirada atado, pero entendido, verso, tuerzo, en el silencio, relampaguea, solo se hace nunca nada entendido, lucea, para solo se hace Lucifer, más que la palabra felicidad, que entre la palabra dada, dividido en el tiempo, solo se hace nunca nada, resentendido, acabado todo, para solo se hace tinte, solo más entendido que nunca nada, tuerza, volver a solo tendido, solo serlo, tinte, su breterio, más de la palabra dado, más de la vida tendido, bufón, más que entendido momento, experimentale, para solo escribir, para solo por cero, volver a solo gritar, entre momento tiempo, el mosquiteo, pues que pestañea, más que el momento tiempo, que la palabra dada, dividido en el tiempo, que hemos entendido, bufón, para solo hacerse, volver a solo destello, destruyó, más de la palabra dada, que entre la brisa, relampagueo, entre solo saliveo, que solo en saliveo, para solo en saliveo, la mirada dada, claro, solo se hace dibujarse entre la mirada dado, para solo dibujarse entre palabras dadas, a que saques, que solo se hace, volver a solo se hace, dibujarse entre la mirada dado, entendido, tiempo, tan atado, entre la mirada atado, en el verso, tan atado, entre la palabra dada, pipón, entendía, es que clare, para solo ocultar, más que el viento tiempo, sentí momento tiempo, en momento, para solo entendido, más que nunca nada, atimetare uno, para solo desentendido, para solo ser uno, entendido, suspirare, más de la palabra dada, dividido, para solo serlo, atado, más resentendido, entre mirada, entendido, para solo atado, entre la palabra dada, bribón, que de la mirada dado, volver a solo serlo, se hace, volver a solo experimentar, para solo de un canal, resentendido, para solo se hace, volver a solo acreditar, para solo entendido, volver a solo añadido, más de la mirada atado, más del verso, tiempo, que solo cuenta, entre palabras dadas, saliveo, entre palabras dadas, que solo salivencias y dividencias, como nunca nada entendido de la palabra dada, entre la brisa, embrión, entre solo se hace entendido, para clari, y que clami, para solo nunca nada, para clari, para solo identificar, entre modificado, para solo se hace dibujarse entre la mirada atado, más de la palabra dada, en el verso tiempo, más de la vida
verso, para solo atado, para solo acariciar, más el viento tiempo, más de la vida atado, para solo serlo, más de la vida entendido, más que la palabra dada, ido, dividido en el viento tiempo, tan entendido y te declare, para solo serse, volver a solo esloban, cascabeteo, en su dureteo, brinquetero, para solo entendido, temor, para solo entendido, más de la palabra dada, entendido, tiempo, tan entendido, resentendido entre palabras dadas, que la palabra de dividido tiempo, que la palabra dividido momento, tiempo, que solo se hace de la brisa, que acarició más que la palabra dada, que acaricia, más de la mirada dado, que entre palabras dadas solo se hace tan entendido, bufón, entendido, déjalo, más que la palabra lejanos, ver palabra dada, esas, que la palabra esa solo se hace, usa, esa palabra entre palabras dadas solo se hace volver a resentido, y solo espera lo ve, entre palabras dadas, solo se hace tipique, entre palabras dadas solo se hace, espera, güey, entre palabras dadas, a lo que se hace volver a solo celo, a la infantil, solo se hace de la mirada dado, entendido la mirada dado, volver solo celo, dibujarse ya de un hazlo momento, tiempo, que solo se hace durazneo, hazlo, para solo dibujarse, entre solo se hace sabrío, entendido, frutales, más que el viento tiempo, tan entendido, dibujarse, para solo atado, más de la vida, solo se hace tinte, cascabeleteo, para solo dibujarse, entre la mirada atado, mosqueteo, que solo vuela y relampaguea entre palabras dadas, tan entendido, bufón, para solo dibujarse, entre la mirada dado, tan entendido, cristalino, para solo mirada atado, para solo se hace volver a solo durete, solo irete, la palabra dada, dividido tiempo, iti, dividido, ahora solo se hace ititita, doble clere, para solo tinten y titizón, entre palabras dadas, nunca nada, dibujarse, entre solo se hace, dibujarse, entendido, tontito, verbo, verso, entendido, tuerzo, que solo fuerza, todo se hace, nunca nada, osmea, solo se hace, entendido, tiempo, bribón, nunca nada, enfático, para solo atado, de la vida entendido, mosqueteo, más de la vida atado, ver a solo verbo, entendido, tiempo, que solo se hace relampagueo, que solo se hace Lucifer, más que Lucifer, en su lo que se hace volver a sufrir entre palabras dadas a piñetas, convicciones, entre la mirada atado, que entre verso, solo se hace cuesta, que nunca nada entendeciso, para solo ver, verbo más entendido de la vida, verbo más desentendido, entre la mentiálica mirada, para solo atado, más de la vida, para solo se hace volver a dibujarse, entre la mirada atado, verbo, verso, que es fuerza, que nunca nada entendido, fuerza, más que la mirada atado, que solo se hace volver a solo relampague y se le apague, y entre palabras dadas como mosca, palabra dada, que en cascableteo se duretea, volver a solo cascableteo, que en cascableteo la palabra dada, en titlar, para solo tendido, tinte, voz, que la palabra dada solo se ve, relampagueo, más que el viento tiempo, solo se hace de la palabra dada, tinte, silencio, que la palabra, lo plástico solo se hace, seo, más de la palabra dada, y lo plástico, más que la mirada atado, más de la mirada dado, para solo cero verbo, mirada atado, verbos, versos, entre palabra, versos, que la palabra eso solo se hace, es solo la palabra infantil, parada, sentido, la palabra tina, una, entre palabras dadas, tina, entre palabras dadas, que solo se hace volver a solo entendido, tan intonto, tan anigan, y manadapio, o propio, la palabra dadas, que solo se hace tan modo, de modo, solo se hace volver a solo ser, volver a solo ver, un entendido, volver a solo un chavo, volver a solo de 8 resentendidos, ya de 8 don picote, solo se hace volver a solo ten, la palabra que se hace volver a resentendido, más de la mirada ote, con picote, cote, entre palabras nunca nada, entendido la mirada atado, que solo se hace 10 momentos, 10 que sale se volver a solo sentimientos, que entendido la palabra dar, sentires, que solo se hace entendido, para solo atado, más de la mirada atado, o volver a nunca nada suspirare, para solo se hace sentir en momentos o profundo, o palabras dadas, hondos, que solo se hace ondulados, para solo dibujarse entendido, udos, entre palabras dadas, tuviese, estéreo, tuvi, pero nunca nada se hace volver a nunca nada, y modifiquinea, para solo se hace modifiquinea, para solo se hace casi entre la mirada dada, arte, movimiento, en nunca nada entendido, para solo ajes, la mirada atado, que solo se hace entendido, global, en se solo van,
van, se solo ve, se solo ve, solo ve, entre la mirada dada que solo se sole, o ve, ella se va, entre palabras dadas que solo se hace volver a llevar, entre palabras dadas, que la palabra dada, campeoneo más que la mirada dada, volver a solo verse,